Diphu B.Ed College atum pen Diphu ahithi along College Week amen pen armu kachejeng. Kether kehap alam ki pen inut abangphu Karbi Recho along an kapatebok dam. Silonijan along lin 151 ganja pen bang kethom atum kachingnang. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sangpi Jirbon Killingpi lapen non arju-ik tha birta angton pen. Pini Diphu B.Ed College atum pen patirpi ponsi College Week amen pen Diphu ahithi along thanbang lapen lo charli osomar atum pen armu chejeng padopon. Detpi arlo along jutang jubat, nim rokom lapen so-arlo sopinso alam ki lapen keduk keplang pen kachelang un-e kachebohong dolo. Bonta det chari alo aron along mate Indian Constitution along ketok lahai alam ave. Lasi lapuson alam rat aphan kapachiniji pu pen Diphu B.Ed College lo thanbang lapen lo charli osomar Diphu ahithi along armu chejeng padopon. Ilitum detpi along itum chelangdam pulo tangte kaprek kaprek adim along jutang jubat alam pen apot, dhorom alam pen apot, lapen arloso pinso alam pen apot, keplang keduk pen apot, ladak kachelang selet kachelang un-e pusitame penang adim itum theklong. Sitame ilitum a-constitution along mate itum Bharat chari aro along, alo aron along ketok abangke ilitum do-an atum pusitame ladak koson ape ho, amonit atumlo lapen dak jutang alam abang ave, dhorom alam abang ave lapen anchot ta kali ladak nang keduk le, nang keplang le, nang ke nihang le, nilang ke nirep le pu alam abang ave. Laso alam kepaklang aphansi nelitum labangso armu chejeng padoponlo. Lo kacharli ke angkur ke hodak, sitame athe abang ke dokjin. Lo kacharli ahut dukhrup, bonta athe kecholongji ahut ke methang aphan lapen khei longri aphan kemesen angthek dopo. Lasi Karbi akhei along lo kacharli ahin paprangdun un nanglang pusi pherangke athengno Doctor Lipson Rongpi pen ningjepon. Pen lo kacharli abang ke angkur abang ke hodak, sitame athe abang ke dokjin. Si kacharli sek abang ke siksak dak tahai, lapen anchot kali, dukhrup tahai, sitame mo athe kecholongji abang ke ladak ke inutvet kalilo, ehem isi atum, lapen ekhei isi atum, hamphang isi atum, lapen anchot kali det longri atum sitame inut pen jok ali nanglongdun pu alamlo. Lasi neli abang ke ilitum Karbi akhei atum sitame lo kacharli ahin abang emek prangdun sinang. Kedamtang ahut sitame pranglo, sitame prang-o-elang, athema ilitum kebangdeng asat langlelang pusitame kai sitame itum aphi alomsi kai sitame kedodunsi ke-ong. Lapu kredetsi itum jasemet lo kacharli abang ardi pi nanglang, lo kacharli alongsi doplonte itum alongri, itum alongpat, itum cheraikom thekpo lapen akeme keheno sitame itum ingsai thekpo lapen itum akeme atovar, akethe ang atovar sitame itum. News report, Karbi Anglong Live. Bithung constituency arlo inut Kamal Rongpi abangphu aphan EM Mongol Sing Timung pen kether kehappon alam ki kapabon pen pini Rong Arak Ronghang Rongbong along kove banta pen kakusor dam. Ison thedung abirta. Bangso birta lake EM Mongol Sing Timung aphuthak Rong Arak Ronghang Rongbong along lamhoi kipidam. Bangso lamhoi komat abangphulo kipidam lapen ason kopilo. Bonta bangso lamhoi kipidam abangphu EM Mongol Sing Timung pen prekjam abangphu ma? Ibi vet a-ok mate Bharatiya Janata Party asong along klemrap perangbong. Karbi Recho Kengri along kakusor haridam abangphu amen inut Komol Rongpi alangli helo. Tangte kopi asonlo alangli recho along an kapatebok dam. Komol Rongpi pen pherangke atum aphan kapachinipon lake nangli klemtap varetri, mo ke virdetna. Mongol Sing Timung neliphan chuet junet pen EM neliphan nangpulo, nang klemtap varetri ko, virdetna pusi neliphan nangpu. Amat neli ta kamatha iphu vangholo kopisi neliphan virdetna. Labangso alamthe EM Mongol Sing Timung pen Rongpi asangho aphan kipupon adim lake Dongkamukam Rongphankri Rongker along kedamtang Thangthang niphai pho arni. Laso Thangthang achiklo tarik 5 Dongkamukam Phankri arong Rongker arni. Bangso aputhak banghini aphan karju kepatiniji abaha rong arak pen apor kepathikpon ateng ke non kevangji laso achiklo niphai 27 arni. Bonta EM Mongosing Timung pen Karbi Anglong Live aphan kapachinipon ateng ke Rongpi asangho aphan neli ningje-ik longle. Neli bang chinine he, non isi a heri pensi nang chini lason son pu. Ta neli laso monit bang lake chu BJP kali, non hesi BJP nangdunlang. Lasi neli alangliphan konane arong ke longsi kether keha pu do pu ke lake neli ke lason ke longle, lapen ke neli hadak Rongker along ta CM pensi dam rapet Rongker ok chu huta ha Dongka ta. Mane ahok kali pen mana? Ahok kali de ni, de alangphan ke neli chingki ta chingki-un-e, laphan ke along ke bithing amonit mata, lake ne pen ke thang a-relation ave, lake nephan NS, kegusar dok pre NS. EM akehai alamthe chot kali, inut BJP asongja Mongol Bey penta lasonsi nangpachinidunlo. EM Mongolsing Timung aphan karju alam aphuthak je kosor do pu alam abangke ahok kali, athe EM sir dak Phrangkre rong, Rongker ahut netum chidun rapet CM sir ta do, pen neta dodun, sir so-arni bang aphan ta kangchek kehap ave, pen arki kangkrang ta ave, pen rat alongsi kangnidun, rat alongsi ingni sar rapsarlo, chorapsarlo, si bang aphan ta kangchek ka EM Timung sir lapuson alamthe ningje longle. Ahok akangsai kelongji aphan pura rong arak Karbi Recho Kengri along patibok damsi sika 501 atangka pen kosor huripon. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap porphai 9 malom Borpathar Police Station angkang National Highway 39 atovarpi Khakarajan Naga checking along police atum kiri kakhurukdun ahut ihu Manipur pen kevangbom registration number MN04C 0332 gas tanker truck along pen lin 151 ganja kenepdunlong. Raikom saikhi atum isi joijoi pen birta longsi cheroktok pen kiri kardung padosi gas tanker arlo pen nangkapatujoi aganja raikom saikhi atum hopi plutlo. Laso along kacherapdun bang kethom atum aphan nep ingnang ponlo. Inut Amrajan asor Hakim Basumatary, Hojai asor Joymoni Singh lapen Dhemaji asor Kamaljit Singh pusi pangthekpon. Bokajan Sub Division angkang along aphong aphong drugs, ganja, hele lapen kaprek kaprek ason amung raikom saikhi atum kenepdun longbom lake amethang asai kaiketa keklem kesangjoije pen keton kelang kapangching ajoinesi nep ingnangdun longbomlo. Bangso ganja hithi along ador lakh 8 an ador doji pusi pachinidun. Non gas tanker truck, ganja lapen amonit atum aphan Borpathar police atum lamhoi pabonponsi hem kangsam biponlo. Lapen puthot court along an ponthuji pusi pachinidun. আজি ৰাতিপুৱা আমি প্ৰায় 6টা বজাত এটা ইনফৰমেশ্যন পালোঁ যে এখন গাড়ীত কিছুমান অবৈধভাৱে মণিপুৰী গাঞ্জা আহি আছে। তো আমি সেই খবৰ পাই আমি খাকৰাজান আমাৰ যিটো নাকা চেকিং পইণ্ট আছে, তাত আমি নাকা ছেট আপ কৰিলোঁ। গাড়ী number MN04C 0332 gas tanker. আমি উক্ত গাড়ীখন আমি চাৰ্চ কৰিলোঁ। চাৰ্চ কৰাৰ ভিতৰত আমি কেবিনৰ ভিতৰৰ পৰা আমি প্ৰায় 13 পেকেট আমি মণিপুৰী গাঞ্জা উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। আৰু তাত আমি 13 পেকেটত প্ৰায় 1 কুইণ্টেল 51 কেজি মণিপুৰী গাঞ্জা জব্দ কৰোঁ। আৰু এই বিষয়ে আমি আমাৰ ঊৰ্ধ্বতম কৰ্তৃপক্ষৰ লগত আমি যোগাযোগ ৰাখোঁ। তেওঁলোকৰ পৰামৰ্শ অনুসৰি আমি উক্ত গাড়ীখন আমি কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai 17 arni kangsam APHLC amaiphu J I Kathar pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan thero pen kapangbar aphuthak diya chohang nangji pusi BJP ST Morcha State amaiphu Longsing Tokbi lapen Yuva Morcha amaiphu Jiten Bey pen kaningjepon. Kedamtang apor ahut MLA Dorsing Ronghang a-quarter along lamki keklang aphuthak APHLC asong pen pherangke amei padoponlo. Halabangso pherangke amei along pen APHLC amaiphu J I Kathar pen kaningjepon ateng ke MLA kaboha hem along lapuson arlo alamki keklang ke therak meme alam. lapen aphong aphong lapuson alam ke keklang longlok ke thero asonlo pusi ningjeponlo. Ronghang akehai ta la, arnisi heta lam pini ni do ako, non ta ako lang, alangli ako chejokdun thu lason alang. La apatai patai keklem ke lake, isi therak meme alam. Alangli methang dodunlo ne avelo ne, ne netum chinidunde ahok nang. Seta alangli ingdeng si klem pu bodi la. Police atum kenep kadovelo bo. Oh, lake therak meme alam lake. Lasi hala abang Assamese Bongali atum kipu. Karbi atum aphan thero ason pekanji pu akarbar lalo. Ya, pekanlo. Kapekanlo non. Therak meme alam lo lake. Bangso aputhak pini BJP ST Morcha State amaiphu Longsing Tokbi lapen Yuva Morcha amaiphu Jiten Bey atum chingrumsi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon atum aphan lapuson anong no kejopon lapen thero pen kapangbar tap abangke nelitum kroidun thekthe pusi ningjepon. Lalo isi ning dukpik lapen ning jangje meme alam pina ko ke. Athema inut CEM, Karbi Anglong Autonomous Council along kibom CEM, akai Tuliram Ronghang pen danglok itum la alang atim EM atum aphan thero pensi compare. Thero pensi compare pulote labang ilitum kosonsi chechakpo. Athema EM keman, CEM keman lake amethang jongjong le keman lapuson kali. Alanglitum aphan kepaman lake public atumsi kangvai. Through election alangtum aphan paman. Pulotangte, pudamlo pulote public atum ta thero ason jaman ke dolon bang ke. Hala, kepai vek vek atum adi. Rat atum si non thero pu ason, ason pen jaman dolo. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan thero pen kapangbar aphuthak abangke nelitum ahin pen pinremlo. Lapen diya chohang nangji pusi pherangke amei along ningjepon. Athema ilitum si kechetoidunlo, ilitum si kepahaidunlo. MAC pamanlo, MAC aphi EM, CEM nangman-iklo. Lason ahutsi jongsi ako public elected atum aphan jongsi thero pulotangte itum chechak unji ma. Lason alamlo, lasi nelitum Yuva Morcha punon, lapen pu ST Morcha ahin pusitame nelitum ning dukpik lapen strongly nelitum condemn abang, labangso alam abangke. Lasi lalo, alangli publicly, alangli keningje ingkon haidet pulotangte alangli publicly, alangli diya ra chohang hai nangkokpo. Non abangke nelitum ekdom strong demand lo labangke. Pherangke amei ingnidet pen aphi APHLC amei phungche ai Kathar amephi kekai asai dengpon. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai 17 adap porphai 10 malom Bokajan Sub Division angkang Hidipi Phangadong LP School ahem along Orientation Training of Youth on Atmanirbhar Bharat Abhiyan aputhak seke kipi asai kedeng. Lutikimi Youth Club pen Nehru Yuva Kendra Sangathan chelangsi Orientation Training of Youth on Atmanirbhar Abhiyan aseke kipi padopon. Bangso ahut LYC amaiphu Sonasing Teron kacharipon amei along mei kepha athepi alam chunbang Mondol Teron pensi klardak pen than pajirmipon. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Asian Master Games Championship Rajen Rongpi kachetongdun along Phangadong LP School Headmaster Sarsing Timung, SGB Phankri Teron, Sam Teron, Sai Rongpi, Rong Asar, Barim Rongpi, Miji Kro pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Mei along kachetongdun alohi sarpo Asian Master Games Championship Rajen Rongpi pen non 21st century akai ahut riso nimso atum kedo kethak, a-ot adur, keklem kedam, kepathu kejui lapen kaporhi kethek nangji alam aphuthaksi ardi doklong pen than pajirmipon. Riso nimso akai ahut jongsi api apo lapen laso along rong asar atum ta arpu dolo. Chelangdun pameme pulote nahokdetji. Athe non akai ahut lahai chelangdun pameme pen ajok methang alongri along 100 pen 50 anbaksi riso nimso atum thekre chotlo. Lapen anparke kanahok anatsi theklong ke-ong titi. Lasi chelangdun pame nangji pusi than pachinipon. Athe non loma riso atum raki ahormu kirim, drugs kecho, hor kejun, biri kemong, duma kecho atum do-o tanglo. Lapen nimsopi atum ta hor kejun, tes talap kecho chihung pen ajok kanahok anatsi dambomlo puta pajirmisi thanpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton iklo.